Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бахъахъхъӕнӕм нӕ кӕстӕрты ӕнамонд цаутӕй, паддзахадон автоинспекцийы сидт ӕмбӕстӕгтӕм. Мадӕлон ӕвзаг иудзинады бындур. Нӕ бӕстӕйы уырыссаг ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Мӕскуыйы. Телеуынынады сырӕзты истори. Журналисттӕн сӕ мысинӕгтӕ радзырдтой йӕ бындурӕвӕрджытӕ. Бӕрндзинад хӕсдзысты куыд ӕнахъом шофыртӕ, афтӕ автотранспорты хицӕуттӕ дӕр, фӕдзӕхсынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Арӕх фӕндӕгтыл ӕнамонд цаутӕ кӕй ӕрцӕуы, уый ӕппӕрццагӕй ӕндавы куыд бинонтыл, афтӕ ӕхсӕнадыл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ автоинспекцийы кусджытӕ сидынц хистӕр кары адӕммӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной куыд сӕ кӕстӕрты фыдбылызтӕй, афтӕ иумиагӕй фӕндаджы уагӕвӕрд дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй фӕндагыл ӕнамонд цаутӕ ма цӕуа. Уымӕй дӕр сӕ хайадисджытӕ ӕнахъомтӕ куы вӕййынц, уӕд. Ахӕм цаутӕн та ӕвдисӕн вӕййӕм арӕх. Хӕрзӕрӕджы дӕр горӕт Цхинвалы ӕрцыд ахӕм цау. Дыууӕ мифарастӕм азы гуырд ӕнахъом лӕппу Пъудины уынгыл ныццавта дыууӕ машинӕйы. Уӕд хъуыддаг ахицӕн ӕнӕ уды зиӕнттӕй, фӕлӕ хъыгагӕн алыхатт афтӕ нӕ вӕййы. Кӕд мах арӕх хатӕм ныййарджытӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ ӕнахъомтӕм ма дӕттой сӕ транспорт, уӕддӕр нӕ ныхӕстӕм нӕ кӕсгӕйӕ, адӕм халынц закъон. Мӕ закъон фехалын дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕр хабар у, раст нӕу, фӕлӕ сӕйраджыдӕр хъӕуы ахъуыды кӕнын, дӕ ӕнахъом сывӕллонмӕ машинӕ куы радтай, уӕд цавӕр фыдбылыз гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуа. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ уӕлдай хатт фӕдзӕхсынц, гӕнӕн кӕй нӕй ӕнахъом машинӕ скъӕра ӕнӕ гӕххӕттытӕй. Афтӕ ма бӕрндзинад хӕссынц, йӕ автотранспорт ӕнахъоммӕ чи радта, уыдон дӕр. Административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинадмӕ закъонмӕ гӕсгӕ конд цӕудзысты, йӕ машинӕ чи радта, уыдон дӕр ӕмӕ ма иваргонд цӕудзысты 2000 сомӕй дӕр. Дыууӕ боны размӕ дӕр нӕ инспектортӕ баурӕдтой ссӕдзы онг ӕнахъомы, кӕцытӕ хӕлдтой фӕндагон фӕтк. Уыдоныл арӕзт ӕрцыдысты протоколтӕ ӕмӕ сӕ дарддӕр адӕтдзыстӕм ӕнахъомты фӕдыл инспекцимӕ, цӕмӕй уыдон дарддӕр семӕ бакусой. Паддзахадон автоинспекци ма ноджыдӕр иу хатт сиды ӕнахъомты ныййарджытӕм, цӕмӕй хъахъхъӕной сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сӕм машинӕтӕ ма дӕттой. Уымӕн ӕмӕ ӕнахъомтӕ нӕ зонынц машинӕ скъӕрыны уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фыдбылыз ӕрхӕссой ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕртӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ та радон хатт курӕг дӕн ӕппӕт ныййарджытӕй, цӕмӕйдӕр сӕ транспорт ма дӕттой сӕ сывӕллӕттӕм. Куыд зоны алчидӕр, афтӕмӕй транспортыл бадыны бар ис 18 азы куы сӕххӕст адӕймагыл ӕмӕ автоскъолайы фӕлварӕнтӕ куы радта, уый фӕстӕ. Фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд арӕх халынц хистӕр кары адӕм дӕр, фылдӕр хатт вӕййынц нозтджын. Банысан кӕнын мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ исты бӕрӕгбонтӕ куы вӕййы, уӕд хистӕр кары адӕм дӕр тынг халынц фӕндагон змӕлды фӕтк. Баназынц ӕмӕ афтӕмӕй сбадын байдайынц машинӕтыл. Стӕй ма сӕ инспектортӕ куы бауромынц, уӕд семӕ кӕнын байдайынц быцӕу, зӕгъгӕ, нӕ дӕн росыг. Афтӕмӕй та сӕ хуызыл дӕр зынын байдайы росыг кӕй сты. Ноджыдӕр ма иу хатт паддзахадон автоинспекцийы хаты фӕндагон змӕлынады хайадисджытӕм се ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй хъахъхъӕной фӕндаджы уагӕвӕрдтӕ. Четкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады культурон центры уагъд ӕрцыд ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъы» цытджын церемони «Мадӕлон ӕвзаг у иудзинады бындур» ахӕм номимӕ. Булӕмӕргъы ӕхсӕнадӕмон литературон форумы кадджын диплом лӕвӕрд ӕрцыд аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг Мадина Солдатова ӕмӕ Цхинвалы ӕртыккаг скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Михаилӕн. Дипломатон миссийы хайадисты тыххӕй минӕварады кады грамотӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов. Мадзалы хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Сергей Новиков, Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы сӕргълӕуджыты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джиоты Константин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы минӕвӕрттӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан та раныхас кодта президент Гаглойты Аланы номӕй. Разрешите мне зачитать Приветственный адрес президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Гаглоева. Уважаемые педагоги, дорогие друзья, от всего сердца поздравляю вас с этим знаменательным событием – торжественной церемонией награждения педагогов-филологов. Филология – это не просто наука о слове, это ключ к пониманию культурного наследия, истории, менталитета народов. Для нас осетинский язык является в первую очередь священным даром предков. Южная Осетия и Россия связаны неразрывными узами дружбы и братства. И одним из важнейших оснований этого единства является общая культура, язык, образование. Ваш труд играет в этом процессе ключевую роль. Отдельные слова благодарности хочу выразить организаторам. Телеуынынады сырӕзты историйы фыццаг къахдзӕфтӕ, стӕй йӕ бындурӕвӕрджыты разылӕууӕг ныхдуртӕ. Ӕппӕт уыдон тыххӕй абон журналисттӕн радзырдтой нӕ бӕстӕйы телеуынынады саразыны хъуыддагмӕ егъау хайбавӕрд чи бахаста, уыдон. Нӕуӕдзӕм азты райдианы мысгӕйӕ Ӕлборты Владимир ӕмӕ Гаглойты Василий ӕрыгон журналисттӕн радзырдтой уӕды цауты фӕдыл ӕмӕ телеуынынад саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Журналистты хсӕн уыд науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуынды дӕр. Паддзахадон телеуынынады сырӕзтыл 31 азы сыххӕсты цытӕн пресс-конференци уыд информаци ӕмӕ мыхуыры пресс-центры. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ уыдысты ирон телеканалы равзӕрды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыцы журналисттӕ Ӕлборты Владимир ӕмӕ Гаглойты Василий. Уыдон дзырдтой телеуынынады сырӕзты историйыл, цавӕр зындзинӕдтыл сӕ бахъуыд ахизын. Уыцы азтӕ мысгӕ Ӕлборты Владимир банысан кодта 1999 азӕй бирӕ раздӕр дзырд кӕй цыд бынӕттон телеуынынады саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Первоначально, если вообще говорить о телевидении, это идея, идею смог воплотить в жизнь, значит, Тоймур Сховарибов, который организовал коммерческую студию, ну, свою, так сказать, на свои финансовые средства, помогали там наши земляки из Москвы, и все, и мы там тоже начинали это становление, так сказать, студийной работы. А потом, когда уже, ну, государство окрепло, и Людвиг Алексеевич, будучи человеком научным, с научной точки зрения подошел, он понимал, что государство должно иметь государственное телевидение. Ӕлборты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, алчидӕр бамбӕрста телеуынынад цӕмӕн арӕзт цӕуы, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон цӕрджытӕн республикӕйы ӕрцӕугӕ цаутӕ фехъусын кӕнын, стӕй ма конфликтон уавӕрты паддзахады равзӕрды процесстӕ ӕддагон аудиторийӕн хъусын кӕнын. Но нужно было государственное телевидение, как вы правильно сказали, для того, чтобы государство себя осознавало единой цельной структурой и имело, так сказать, рупор. Тогда нас как-то Людвиг Алексеевич собрал на совещание, кто-то еще был там, я, Василий, еще несколько человек, поставил задачу, спросил, можете сделать? Я говорю, можем. Вот. И так вот 13 человек, и, ну, 14 со мной было, значит, мы начинали это. Пресс-конференцийы хайадисджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ паддзахадон телеуынынад арӕзт ӕрцыд иумиаг тыхтӕй. Людвиг Алексеевич тоже привлек наших земляков в Москве, все. И очень нам, значит, в это дело, так сказать, впряглась Северная Осетия, то есть телевидение Северной Осетии. Во главе, значит, этой бригады стоял наш большой друг, Царство Небесное, Олег Доев, который внесли, ну, просто неоценимый вклад и оборудованием, и, самое главное, навыками. Ну, первую аппаратуру вообще этот Людвиг Алексеевич привез сам. Да, лично он привез. Сам в ящиках. На руках. На поезде, по-моему, даже на поезде. В Москве. Его загрузили там спонсоры ящиками, и он сам вот таскал эти ящики. Ӕлборты Владимир журналисттимӕ фембӕлдмӕ абон дӕр ӕрбахаста йӕ блокнот. Уый аивӕй ныффыста фыццаг ӕхсӕвтӕ ӕмӕ фыццаг фӕндтӕ. Вот с этого блокнота, собственно, начиналось государственное телевидение. Помнишь? То есть, ну, во-первых, нужно было оборудование. Вот здесь у меня перечень фирм, московских компаний. Да, вот тут, кстати, вот я когда штатное расписание писал, вот у меня тут редакции, вот я тогда планировал, значит, 4 редакции новостей, политических, социально-экономических программ, литературно-художественных и детских программ. музыкальных и развлекательных. Гаглойты Василий радзырдта уӕды рӕстӕджы телеуынынады операторты ӕрвылбоны царды цаутӕ. Ну, снимать я начал задолго до телевидения, еще в советское время, но снимал на кинокамеру. В клубе «Аполлон». В клубе «Аполлон» Да, все и походы вообще в во все институте, и дома, там, на улице. Снимал и на 8-миллиметровую пленку, и на 16. Это разные. Потом это долго, это надо потом проявить, потом, в общем, это долгая история. Сейчас у каждого в телефоне кинокамера. Сам купил на свои деньги он камеру, вот эту Красногорск, она тогда стоила, по-моему, 500 530 рублей. Это несколько зарплат я купил и снимал. Телеуынынады кусджыты цард алы рӕстӕджы дӕр уыд ӕмӕ у цымыдисон. Уӕлдайдӕр та ӕрцӕугӕ цаутӕ куы баххӕст вӕййынц курдиатджын сфӕлдыстадон хъуыдытӕй. Вещей, когда мы снимали кружку пива и кидали чучело с девятого этажа, О, паника была. а у правительства шло совещание, и мимо окна когда-то пролетел там, все были в шоке. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ фӕндыд, цӕмӕй абон телеуынынады фылдӕр ӕвдыст цӕуой дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты царды уаг, хуымӕтӕг адӕм ӕмӕ фермертӕ. Вот, больше живых материалов, живых этих репортажей. Ну, понятно, у нас нет такого разнообразия производства, но тем не менее, вот там показывали фермеров, помню, там хорошие там были материалы. Вот, ну, живого надо, живого кадра. Ну, что-нибудь юморного, конечно. Кӕронбӕттӕны пресс-конференцийы хайадисджытӕ телеуынынады кусджытӕн загътой фылдӕр хорз хабӕрттӕ хъусын кӕныны фӕндиӕгтӕ. В свою очередь, мы хотим, наоборот, наших молодых коллег подбодрить, чтобы они, наоборот, дерзали. Не бойтесь экспериментировать. Не бойтесь. Главное, хоть какие идеи есть, их надо претворять, попробовать. А вдруг пойдет? А то иногда говоришь, нет, это не пойдет, это не смотрибельно, народ это не будет любить. Откуда ты знаешь? Народ сегодня так это любит, завтра другое. Гобозты Агуындӕ, Гуыдзӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан фембӕлд Знауыры районы сӕргълӕууӕгимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой администрацийы минӕвӕрттӕ, тренертӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Актуалон фарстыты нымӕцы уыдон спортивон ифтонгады хъуагдзинад, фӕсивӕды хъӕппӕрисӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ. Дзырд ма цыд районы гимнастикӕйы секци бакӕныныл дӕр. Проблематыл кӕмдӕр нӕ кӕрӕдзийӕн уайзӕфтӕ дӕр бакӕндзыстӕм, ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй фӕсивӕды куыстытӕ кӕнӕм, фӕсивӕды мӕ кусгӕ Ирыстон сомбоны дӕр кусӕм охам сӕлдӕртӕ кӕм На хелай собора. Иремана гимнастика искутам иштотам мис. Штотам коди свободни штотам и се така корборвитам специалиста да мис сорочество фичество. Я думаю, че проблема на гимнастика тренертана мистен бира кашетатен хорс кусенч. Бачиган охам коридердан вембойдам вырысфам охису. Шавджини сордам чифандедар рдак штота тахай тембули кориту хотоши корирта хота. Чежитадар шавуй просигоцо камимак в хорошем смысле сахидари хевсу. Здоровье, да. Ма здоровье, тен хурзума, тен хурсходу, шефорстоз, назамит куреш махишам, оши корикарун дар жор канчдан. Вижинжал хаморимо каши шавордам ма важавит хемба. Жор дар бакутуй секция. Писко кихлибо проблем шаве, чезг, ма жоржи ушезамери. Сылгоймаг царддӕттӕг ӕмӕ цардаразӕг. Ацы хъуыдыйыл алчидӕр сразы уыдзӕн ӕмӕ йын кад ӕмӕ аргъ кӕнын хъӕуы ӕрмӕст сылгоймаджы ӕппӕтдунеон бон нӕ, фӕлӕ ӕрвылбонон царды дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Дзауы районы хистӕр кары сылгоймӕгтӕ дидинтӕ ӕмӕ адджын лӕвӕрттӕ хорз фӕндиӕгтимӕ райстой районы администрацийы къухдариуӕгадӕй. Сылгоймӕгты хсӕнадӕмон боны цытӕн цытджын мадзал уыд Дзауы поселочы. Бынӕттон сфӕлдыстадон къордтӕ бацӕттӕ кодтой стыр бӕрӕгбонон программӕ. Районы цӕрджыты раз арфӕйы ныхӕстимӕ раныхас кодта культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела. Я хочу пожелать вам от имени отдела культуры администрации Дзауского района счастья, радости, много улыбок, женского вам счастья, любви. И хочется пожелать нам всем мира, добра и счастья. Доблесты ансамблы дебютон рахастыл сценӕмӕ адӕм сӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй ӕмӕ къухӕмдзӕгъдимӕ. Музыкалон лӕвар сылгоймӕгтӕн бакодта районы культурӕйы хӕдзары хор Къӕбысы Сӕрмӕты сӕргълӕудӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн сылгоймӕгтӕн ӕмӕ чызджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой Дзауы районы цӕрджытӕ дӕр. Сымах куы фӕлӕуут нӕ цуры, уӕд кӕсы махӕй махыл арвӕй хур. Сымахимӕ нӕ зӕрдӕ дзуры, уӕ удты хъармӕй тайы дур. Цӕрут ӕнӕмастӕй бирӕ, ныййарут сабитӕ дзӕвгар, ныфсут кӕддӕриддӕр нӕ Ирӕн. Концерт ӕххӕст уыд алыхуызон музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕй. Сӕ нысан уыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйы саразын ӕмӕ сылгоймӕгтӕн цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кӕнын. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ирыстоны иунӕг къуым дӕр нӕ баззад Уӕлахизы бонмӕ стыр хайбавӕрд чи нӕ бахаста, уыдон нымӕцы Знауыры хъӕуы фӕсивӕд дӕр. Се хсар ӕмӕ патриотизмӕй цӕвиттойнаг уыдысты фашизмы ныхмӕ тохы быдыры ӕмӕ кӕд бирӕтӕ нал сӕмбӕлдысты сӕ бинонтыл, уӕддӕр сӕ нӕмттӕ рухы не сты. Хъайтарты номыл хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Сӕ рухс нӕмттӕ нӕ ферох уыдзысты фӕлтӕртӕй. Нӕ республикӕйы ахӕм бинонтӕ нӕ разындзӕн, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕуыл нӕ бандӕвта. Бирӕ хъӕбатыр фӕсивӕд фӕцыд фашизмы ныхмӕ тохмӕ. Знауыры районы ӕвзонг фӕсивӕдӕй дӕр дзӕвгар ацыд хӕсты быдырмӕ. Хъыгагӕн, сӕ фылдӕр хай кӕйдӕр зӕххыл ссардтой се нусон ингӕнтӕ, фӕлӕ сӕ ном никуы уыд рохы. Арӕзт сын ӕрцыд номарӕн цыртытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ ӕрвылаз дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын сӕ ном ссарынц. Балтайы хъӕуон администрацимӕ хауы 11 хъӕуы, уырдыгӕй хӕстмӕ дзӕвгар адӕм ацыд. Бирӕтӕ дзы фесӕфтысты ӕбӕрӕгӕй, фӕстӕмӕ ма дзы сыздӕхт ӕрмӕстдӕр 81. 68 уыдис без вести пропавшие. Рагӕй тырныдтам, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм цырт саразӕм. Адӕм дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрӕмбырд алкӕй дӕр фӕндыдис, цӕмӕй ма ферох уой уыдон ном. Ӕмӕ мах нӕхӕдӕг дӕр ӕрӕмбырд кодтам, афтӕ нӕ бон куыд уыдис, афтӕ ӕрӕмбырд кодтам нӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ хицауад дӕр нын баххуыс кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр фаг нӕ уыди, цӕмӕй ахӕм цырт сарӕзтаиккам. Ӕмӕ нын мӕнӕ нӕхи хъӕубӕстаг ӕвзонг лӕппу, хӕларзӕрдӕ лӕппу кӕсы уыдис, йӕ тынг патриот у, йӕ хъӕу бӕсты уарзы, ӕмӕ нын уый баххуыс кодта Джиджджойты Виктор Васайы фырт. Ӕмӕ нын уый баххуыс кодта мӕ нӕхи лӕппутӕ та Беппиты Вадим ӕмӕ мӕнӕ Джиджджойты Толик, уыдон сарӕзтой мӕнӕ асы адон цыдӕриддӕр сты, уыдон сарӕзтой. Харебаты Венерайӕн хӕстмӕ ацыд йӕ сӕры хицауы фыд Томайты Хъасбол ӕмӕ Хъасболӕн йӕ фыды фсымӕры лӕппутӕ. Хӕст куы фӕцис, уӕд уыдон сӕрӕгасӕй сыздӕхтысты сӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ, ӕркодтой бинонтӕ, ис сын хорз цоты цот. Венера банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ хъӕбатыр лӕппуты фӕрцы мах цӕрӕм сабыр арвы бын ӕмӕ сӕ стӕм бузныг. Томайты ӕфсымӕртӕй сӕ иуы хъӕбулы хъӕбул Томайты Алан дӕр йӕ фыды фыдау Томайты Уазнойау фашизмы ныхмӕ тох кӕны Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Томайты Хъасбол мӕнӕ ам дӕр сты иуылдӕр, ноджы йӕ двоюродный ӕфсымӕртӕ дӕр уыдӕттӕ уыдысты иуылдӕр. Ноджы мӕнӕ Томайты Базно, уый суанг Берлинмӕ ныххӕццӕ ис. Ӕмӕ ссыдис, ну, сӕрӕгасӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр йӕ нӕниздзинадыл бандӕвта, фӕлӕ уӕддӕр ссыдис. Ам нӕ уаиккам ерын, уыдон куы нӕ уыдаиккой, уыдон куы нӕ фӕтох кодтаиккой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн нӕхӕдӕг дӕр, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр нӕ уаиккой ирын. Абон дӕр мӕнӕ Абон дӕр сӕ мысӕм, абон дӕр сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мысӕм алы хатт дӕр. Фыццаг-иу нӕ бахъуыдис, тынг бӕллыдыстӕм мах ацы цыртмӕ. Фыццаг-иу нӕ бахъуыди, куы-иу Знауырмӕ ныццыдыстӕм, куы кӕдӕм, фӕлӕ йе рныссӕмбойдӕм алы фарастӕм мӕй дӕр ӕмӕ сывӕрӕм дидингутӕ, венок, ма сӕ сӕ нӕмттӕ ссарӕм афтӕмӕй. Абон дӕр Ирыстоны лӕппутӕ, мӕнӕ иу сасысты, фӕлӕ ерын дӕр та Ирыстоны лӕппутӕ сты фронты хӕсынч, цӕмӕй та мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ ӕдасой. Абон дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг стӕм уыцы хъӕбултӕй, Ирыстоны хъӕбултӕй, кӕцытӕ нӕ сӕрыл тох кӕнынц, мах Иры ном ӕдасӕй тыххӕй стӕм. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боныл 80 азы сӕххӕсты цытӕн Уӕрӕсе ӕмӕ раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕты ацы стыр бӕрӕгбон нысан кӕндзысты уӕрӕхӕй. Абоны фӕлтӕртӕй та рох никуы уыдзӕн Стыр Уӕлахиз нын чи рхаста, уыдоны рухс нӕмттӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ нымадтой, уыдоны хӕс цӕуынц абон дӕр. Сӕ иу лауызгӕнӕн. Ирыстоны алы бинонтӕ дӕр дыууӕ майрӕмбоны скӕнынц лауызтӕ ӕмӕ ссарынц бинонтӕй чи аивгъуыдта, уыдон рухс нӕмттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Майрӕмбоны ирон адӕм нысан кӕндзысты лауызгӕнӕнтӕ. Ацы ӕгъдау нӕ адӕм нысан кӕнынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Лауызгӕнӕн нымад у мӕрдты боныл. Алы аз дӕр лауызгӕнӕн ӕрхауы нымадмӕ гӕсгӕ мархойы дыккаг къуырийы кӕрон. Начиная со второй недели Великого Поста у нас каждую пятницу, субботу, то есть вечер пятницы, утро субботы, совершается заупокойная служба. Мы вспоминаем всех тех наших близких людей, которые уже не живут с нами, то есть отошли в Царствие Небесное. И Святая Церковь установила, значит, во время Великого Поста три субботы, вторая, третья и четвертая. Вот в эту неделю у нас начинается первая заупокойная суббота, которую мы знаем, мы в Осетии знаем как лауызгӕнӕн. То есть когда мы готовим постную пищу, конкретно блины, варим, значит, коливо, жерна, и уже в пятницу вечером мы поминаем наших близких. В церкви эта служба начинается в 5 часов пятницы, и, значит, литургия, уже сама поминальная служба, она совершается в субботу утром в 9 часов. Лауызтӕ сӕйраджыдӕр скӕнынц ногмӕрдджынтӕ, развӕлгъау бантауынц ӕнхъизӕн, ӕрцӕттӕ кӕнынц ссад доны ӕмӕ ӕнхъизӕнӕй. Уый фӕстӕ сфыцынц лауызтӕ ӕмӕ сӕ стулынц нурыдзӕхдоны. Бафтауынц ма йӕм ӕнгузы ӕппӕты ссад дӕр. Уже начиная, значит, вот с этой недели, вторая суббота и третья суббота, они вот все заупокойные. Они все заупокойные. И совершают точно так же служба. Мы, значит, делаем постные блины, мы варим коливо, приносим в церковь в пятницу вечером. После службы это все освящается, мы можем уже забрать домой и, значит, поминать наших близких. Если даже позволяет погода, то в субботу после службы можно подняться на кладбище, на могилы близких, и там тоже вот помянуть их, зажечь свечку и помянуть их всех молитвой. Лауызтӕй дарддӕр ма нӕ фыдӕлтӕ фыхтой нартхоры кӕнӕ мӕнӕуы зӕрна, кӕннод та хъӕдур кодтой къуымӕл дӕр. Ирон адӕмы царды лауызгӕнӕнтӕн стыр нысаниуӕг ис, уымӕ гӕсгӕ алы бинонтӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. А те, которые хотят посетить, значит, богослужение и принести блины для освящения, да, коливо, то есть жерна для освящения, они должны прийти в пятницу вечером в 5 часов, и после, значит, утренней будет совершаться освящение, значит, вот всей той снеди, которую мы готовим для поминальной трапезы. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрдӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕв ӕртӕ градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 18, ӕхсӕв ӕртӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ, ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон ӕртӕ, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.